Sarong 7 anyos na estudyante, irido makalis mabudalan nin lunadan, mantang nagbabalyo sa tinampo sa Tabaco City, Albay. Uyan report ni Rosie Nieva. Sa CCTV footage na ini, mahihiling ang pasaro-sarong pagruluwasan kan mga estudyante sa sarong pampublikong eskwelahan sa Barangay Buang, Tabaco City. Hasta sa duwang estudyante ang nagbalyo sa pedestrian lane. Alagad pag-abot sa tahaw kan tinampo, saro sa duwang aki ang aksidenteng nabudalan kan sarong SUV na marikas ng dalagan. Sa kusog kan impact, mahihiling na nakaapon pa ang 7 anyos na biktima. Nagkataon man na igwang nakastandby ng mga personay kan BFP sa lugar na tulos man na nagresponde sa insidente. Huli sa nangyari, saro sa pigbabasol kanina kan biktima ang puting van na nakaparada sa mismong pedestrian lane rason para da imahiling kan mga aki ang papaabot na lunadan. Kritikal man subot ang kondisyon kan aki sa ngunyan asin garo nakamati nin labing trauma sa nangyari. Pero sa payo pa sara ang pig-anuhan ninda kaya pig-double CT scan ito. Kapag nagigising siya, so nagrulumpisay siya, naghihibi siya. Antes nangyari ang insidente, sigun kigagawa Diosdado Borlasa, pinakiulayan na kanaka-duty na tanod ang driver kan van na maghali sa lugar alaga da itulos nagsunod. Sa ngunya nakatalaan man subuot na makipag-ulay ang mga barangay official sa manhamianto kan eskwelahan nganing malikaya na ang siring na aksidente. Sarong lesson na yan sa kuya na i-request mi buda sa principal, pag oras na bagong rulasan, anggit isara daw. Open kaya sugit. Dahil nangyari kaya, dahil may malipiling isara ang gate, dahil may evacuation. Sa ngunya nagkaareglo naman ang mag-ibong nalado asin pigsyerto kan driver kan SUV na tatabangan sa pagpapabulong ang biktima. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.